Siema, tu Wahacz. Hyundai Tucson to mocno zróżnicowany pod kątem hybrydowości silników benzynowych model, ponieważ mamy tutaj samą benzynę, ale też miękką hybrydę, zwykłą hybrydę i hybrydę plug-in. Nie do jazdy trafił się ten przedostatni wariant, zwykła hybryda 230 koni z napędem naprzód i na tym filmie powiem m.in. jak radzi sobie on w porównaniu z innymi opcjami. Oferta w przypadku Tucsona, jeśli ktoś poszukuje czegoś opartego o silnik benzynowy, jest zatem solidna i generalnie występuje tutaj zasada, że im większa elektryfikacja, tym większa moc, ale też idzie za tym wyższa cena, ponieważ to właśnie układami napędowymi można najbardziej zróżnicować kwotę za ten samochód. Dla przykładu, bazowa wersja Modern względem testowanego i najdroższego N-Line to około 30 000 złotych więcej, a silnik 1.6 TGDI z manualem i mający 150 koni mechanicznych względem hybrydy plug-in, opartej też o benzynę 1.6, ale po zelektryfikowaniu mającą 265 koni mechanicznych i z napędem na wszystkie koła i automatem, wymaga podwyżki aż o 71 500 zł. Niestety względem premiery modelu zniknęły już jakiś czas temu dostępne kiedyś diesle. Owa premiera miała miejsce w 2020 roku i wtedy testowany Hyundai mógł być postrzegany jako rewolucja w obrębie marki, ponieważ żaden inny model tego producenta nie wyglądał tak niestandardowo. Teraz po kilku latach Tucson wciąż moim zdaniem broni się swoim nadwoziem, to znaczy pewnie nie dla każdego, bo jeśli komuś nie podobał się jego specyficzny przód na początku, to raczej nic się w tej kwestii nie zmieniło, ale ogólnie ten model ma swój urok i jest powiedzmy jakiś. Zwłaszcza czuje się to w wersji N-Line, którą dostałem z podostrzonym pakietem stylistycznym i dedykowanymi 19-calowymi felgami. Biały lakier wymaga dopłaty 2900 zł. Kabina Tucsona też dobrze się trzyma i zwłaszcza podobają mi się w niej linie na górze, dzięki którym deska rozdzielcza płynnie łączy się z drzwiami i widać, że ktoś nad tym musiał pomyśleć, aby to tak zgrabnie zaprojektować. Wersja N-Line we wnętrzu wprowadza kosmetyczne zmiany, bo lekkie czerwone akcenty na wspominanym łączeniu deski rozdzielczej z drzwiami. Trochę czerwieni wraz ze stosownym logiem spotkać można też na fotelach, ale pod kątem projektu są one wspólne ze zwykłymi Tucsonami i wypadają ok, to znaczy są dosyć miękkie i odpowiednio wyraźnie wyprofilowane i ogólnie wygodnie się na nich siedzi. Nie są to żadne wyróżniające się konstrukcje, ale też nie można im niczego zarzucić. Wersja N-Line nie ma za to wpływu na obecność w Tucsonie jednego genialnego drobiazgu w postaci dodatkowej płytki wysuwającej się z osłon przeciwsłonecznych. W niektórych sytuacjach, jadąc ze słońcem z boku, może być to prawdziwe wybawienie. Szkoda, że ten dodatek jest praktycznie ogólnie w samochodach niespotykany. Dodatki, które wprowadza odmiana N-Line sprawiają, że jest ona najdroższa z całej palety wersji wyposażeniowych, przy czym różnica względem drugiej od góry odmiany Platinum nie jest wyraźna, bo wynosi w zależności od silnika 3-5 tysięcy złotych. W Platinum nie można liczyć na sportowy charakter czy półskórzaną tapicerkę, ale za to dostaje się w standardzie kilka rzeczy nieobecnych w N-Line z kamerami 360 stopni oraz systemem monitorowania ruchu poprzecznego na czele, co może zrobić różnicę podczas użytkowania. Tak samo mamy audio firmy Krell i ogólnie myśląc zdroworozsądkowo nad bardzo dobrze wyposażonym Tucsonem, Platinum zdaje się być korzystniejsze finansowo, no chyba że ktoś nie zwraca uwagi na cenę, to N-Line też można bez problemu do kompletnego poziomu doposażyć, a generalnie w obu topowych odmianach można mówić o bogatym i odpowiednim do auta tego typu poziomie wyposażenia, bez dokuczających braków. Wciąż jednak mamy tu do czynienia z pewną ekstrawagancją i jeśli ktoś naprawdę potrzebuje najrozsądniejszej konfiguracji, to celowałbym w drugie od dołu Smart z najpotrzebniejszymi pakietami dodatkowymi, czy w środkowe Executive. O rozsądku można mówić z kolei w przypadku układu napędowego, który dostałem do jazdy, ponieważ zwykła hybryda względem wariantów mniej zelektryfikowanych jest oczywiście droższa, ale różnice robią się wyraźne dopiero, gdy jest zestawiona z napędem na wszystkie koła, bo on podbija cenę o 12 tysięcy złotych. Z kolei z testowanym napędem naprzód mówimy tutaj o różnicy 14 tysięcy złotych względem wariantu 150 koni z automatem, co oczywiście też jest odczuwalną kwotą, ale jednak dostaje się w zamian większą moc i elektryfikację pomagającą na przykład gdzieś w korkach. Gdyby ktoś myślał o Tucsonie z układem napędowym jak w testówce, ale w przytaczanej przeze mnie środkowej wersji Executive, to może go mieć za 2195 zł netto albo 2702 zł brutto miesięcznie w wynajmie długoterminowym i tyle wynosi oferta partnera Wahacz TV, czyli firmy Carlis Polska, przy 4-letnim okresie wynajmu, zerowej wpłacie własnej i rocznym limicie kilometrów 25 tysięcy. A gdyby kogoś interesowało dostarczenie takiego auta też za darmo pod wskazany adres, to dla widzów kanału
kanału przygotowany został kod wahacz free. Wystarczy wpisać go w pole uwagi składając zamówienie i już tą fajną oszczędność można zgarnąć. Link do oferty wraz z instrukcjami wrzuciłem w opisie filmu, a kod działa na wszystkie auta na Car Lease Polska, też te w leasingu operacyjnym. Wszystkie układy napędowe w Tussonie oparte są o benzynę mającą taką samą pojemność 1,6 litra i 4 cylindry, a ze wsparciem układu elektrycznego całość daje moc 230 koni mechanicznych. Energia w akumulatorach generowana jest podczas hamowania albo z nadwyżek silnika spalinowego i nie ma tutaj możliwości ładowania z gniazdka. Można za to pokonywać krótkie dystanse wyłącznie w trybie elektrycznym i komputer tak steruje pracą wszystkiego, aby około 50% energii zawsze w akumulatorach było. Jak na zwykłą hybrydę przystało, najbardziej elektryczne wsparcie docenić można w mieście, ale niekoniecznie ruszając spod świateł, ponieważ wtedy układ bardzo szybko odpala silnik spalinowy, nawet gdy nie przyspiesza się ostro. Później jednak, gdy osiągnie się jakąś prędkość, np. 40 km na godzinę i odpuści gaz, benzyna szybko się wygasza i wtedy elektryk całkiem nieźle przejmuje zwiększanie prędkości. To znaczy, wciskając mocno prawy pedał, oczywiście nie ma co liczyć na pozostanie w trybie elektrycznym EV, ale z rozsądnym tempem można przyspieszać do np. 60 km na godzinę, przy czym w tym pułapie prędkości, jak na mój gust, później układ czasami niepotrzebnie często przełączał się pomiędzy trybem spalinowym i EV. Bezgłośną jazdę na prądzie samochód oferuje też podczas toczenia się w korkach czy gdzieś na parkingach i ogólnie hybryda radzi sobie w Tussonie ok. No i też nie ma tutaj jakiegoś wymyślnego układu, w którym na przykład spalinowiec robi tylko za generator energii dla silników elektrycznych, które to dopiero napędzają koła, więc jeśli ktoś nie chce takich wynalazków, to w Hyundaiu dostanie bardziej tradycyjne podejście i świadczy o tym również obecność na pokładzie dwusprzęgłowej skrzyni biegów z 7 prawdziwymi przełożeniami. Radzi sobie ona dobrze, bo nie szarpie podczas zmiany biegów i też całkiem szybko reaguje i dokonuje np. redukcji i generalnie mało czuje się jej pracy podczas jazdy. Pewnym wsparciem dla niej jest wstępna reakcja silnika elektrycznego, ale przy prędkościach pozamiejskich jest ona delikatna i generalnie, aby auto zaczęło ostrzej przyspieszać, trzeba poczekać, aż benzyna wkroczy do akcji i wtedy samochód zapewnia dobrą dynamikę, która sprawdza się w każdych warunkach. Aby wycisnąć z układu napędowego maksimum, wypada przełączyć się w tryb sport, gdzie reakcje się wyostrzają, ale nawet na domyślnym Eco ja nie miałem problemów podczas wykonywania różnych manewrów. Na sporcie Tucson tak przyspiesza od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Wersja hybrydowa zapewnia zatem lepsze osiągi niż słabsze warianty obecne w cenniku i co ciekawe, patrząc na dane katalogowe, układ, który dostałem, jest najszybszy ze wszystkich w ogóle, bo może plug-in ma więcej mocy, ale jest też cięższy i tak przegrywa ze zwykłą hybrydą. Wciąż jednak mówimy tutaj nie o jakichś ogromnych różnicach, a też jeżdżąc kiedyś wariantem 150 koni bezproblemowo mogłem się przemieszczać, zatem aż tak bardzo osiągami bym się nie sugerował, chociaż też fakt zostaje, że przyjemniej jeździło mi się mając 230 koni do dyspozycji niż mniej. Bardziej uwagę zwraca według mnie jednak w hybrydzie charakterystyka jazdy, bo możliwość pokonywania części dystansu na prądzie jest przyjemniejsza niż ciągła konieczność pracy benzyny, no i przekłada się to również na zużycie paliwa, ponieważ w mieście egzemplarz, który dostałem teraz, spalał mi średnio 5 litrów na 100 km, podczas gdy wariant 150-konny z manualem palił 8,5 litra, a miękka hybryda 180 koni z automatem 9 litrów. Przy wyższych prędkościach układ elektryczny pełni bardziej rolę wspomagającą i przez to różnice się zmniejszają, bo na zwykłych drogach poza miastem spalanie wynosiło odpowiednio 5,5 litra, 6, 6,5 litra i 7 litrów. Na drogach ekspresowych było to 6,5 litra w testówce, 7 litrów w zwykłej benzynie i 8 litrów w wariancie 180 koni. Na autostradzie wyniki to odpowiednio 8 litrów, 9 litrów i 9,5 litra. Wciąż jednak pewne oszczędności można mieć, zwłaszcza podczas podróży po mieście. W przypadku Tucsona nigdy nie jeździłem hybrydą plug-in i tam, mając swoje gniazdko w garażu, w terenie zabudowanym można jeszcze więcej oszczędzić, ale mówimy tutaj też o dopłacie względem hybrydy, którą dostałem na poziomie 41 000 złotych, zatem trudno jest mi traktować plug-ina jako realną alternatywę dla zwykłej hybrydy z napędem naprzód, jeśli ktoś chce szukać oszczędności. Pod kątem właściwości jezdnych Tucson to udany samochód, bo mamy w nim układ kierowniczy niezłej precyzji, w którym jednak obecne jest też wyraźne wygładzenie reakcji, co przekłada się na neutralne, odprężające wrażenia.
Zawieszenie też jest zestrojone, aby było bardziej miękkie i komfortowe, nie aż tak jak u części konkurencji nastawionej typowo na bujanie się na nierównościach, ale dla mnie do auta tego typu jest to bardzo fajny balans. Nawet w wersji N-Line nie ma co liczyć tutaj na sportowy czy na jakiś bardziej wyrazisty charakter, ale nie jest to nic złego. Jeśli chodzi o sposób obsługi, to w Tussonie mamy wzorowe pod kątem ergonomii rozmieszczenie instrumentów pokładowych na kierownicy. Tutaj steruje się komputerem pokładowym na zegarach. Tutaj mamy obsługę tempomatu. Z lewej strony jest z kolei sterowanie systemem audio, odbiór, odrzucanie połączeń oraz programowalny przycisk. Przy okazji dopowiem, że w wersji N-Line kierownica pokryta jest przyjemną w dotyku, częściowo perforowaną skórą. Pod nią znajduje się jeszcze trochę miękkiego wypełnienia, co jeszcze poprawia wrażenie. Mamy też czerwone szwy oraz logo N. Informacje na elektronicznych zegarach z 10-calowym ekranem zmieniają się wyłącznie na środku. To, co jest po lewej i po prawej stronie, jest cały czas takie same. Zatem mamy tutaj rozwiązanie, które symuluje, tylko po przeniesieniu w pełni w wirtualny świat, to, co można byłoby spotkać w fizycznym zestawie wskaźników, tylko z jakimś mniejszym ekranem komputera na środku. Nie ma w związku z tym jakichś bardzo dużych możliwości personalizacji, ale wszystkie te najważniejsze rzeczy związane z jazdą w centrum można wyświetlić. Aby mieć czyste sumienie, jeszcze dopowiem, że z prawej strony można sobie ustawić zamiast wskaźnika zużycia energii obrotomierz, ale aby to zrobić, trzeba zagłębić się do komputera centralnego, no i generalnie to się robi raz i później zostawia kto co woli, więc nie traktuję tego jako pełnoprawnej możliwości modyfikacji tego, co jest w prawej tarczy. Na zegarach zmieniać można też motywy, ale nie wpływają one na zawartość informacyjną, a jedynie na graficzną stronę prezentacji tych informacji. Poza takimi klasycznymi tarczami mamy jeden mniej standardowy, gdzie po bokach są sześciany. System inforozrywki w wariancie z 10-calowym ekranem to bardzo udane rozwiązanie. Mamy tutaj chociażby menu główne z ikonkami, których kolejnością można sterować wewnątrz poszczególnych modułów. Można albo ustawić sobie, by ekran był podzielony pomiędzy różne, albo można sobie ustawić pełnoekranowo, chociażby mapę. Interfejs jest logicznie zaprojektowany. Ten podział działa, jeszcze dopowiem, w różnych miejscach. Jest też dobra reakcja na dotyk, dobra szybkość działania. Ustawienia są w przystępny sposób podane. Dzięki temu, że mamy tutaj bardzo panoramiczny ten obraz, to nadrzędne kategorie zachowują się z lewej strony, co ułatwia poruszanie się po tym systemie i jedyny taki zarzut, jaki do niego mam, to to, że Android Auto, Apple CarPlay działają wyłącznie przez USB. Pod ekranem mamy panel klimatyzacji, który nie został wyposażony w fizyczne przyciski, tylko płytki dotykowe, co mi się nie podoba, ponieważ wymaga to więcej uwagi, aby trafić w odpowiednie miejsce. Na szczęście te przyciski nie są zbyt skondensowane, ale wciąż nie jestem zwolennikiem tego rozwiązania. Tym bardziej, że pogarsza ono estetycznie wygląd deski rozdzielczej. Tutaj jest taka po prostu połyskująca ściana, co nie wypada ok, no i też nie pasuje ogólnie do charakteru tego samochodu, ponieważ na przykład na tunelu środkowym mamy wszędzie fizyczne przyciski, na kierownicy nie ma żadnych udziwnień, więc pod tym kątem jest super, a tutaj mamy niespójne i to jeszcze gorsze podejście. W testowanym Tussonie na pokładzie mamy indukcyjną ładowarkę do telefonu, gniazdo 12V oraz 4 porty USB, 2 są z przodu, a 2 z tyłu. Wszystkie one są w standardzie USB-A i szkoda, ponieważ przy takiej ilości złącz, na przykład 2 w standardzie USB-C, byłyby zdecydowanie rozsądniejszym wyborem. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest może trochę zbyt wysoki, ale przez to, że jest lekki, cienki i ma obłe kształty, to i tak nie będę czepiał się jego budowy. Złego słowa też nie powiem o sposobie wykonania, ponieważ mamy tutaj przyjemnie wyglądającą srebrną wstawkę oraz bardzo dobrej jakości matowe tworzywo na froncie. W górnych częściach deski rozdzielczej w Tussonie dominuje dobrze wyglądające, miękkie tworzywo. Tutaj mamy twardą wstawkę, która prezentuje się trochę gorzej, ale nie na tyle, żeby jakoś zwracało uwagę. Na drzwiach już jest cały czas wysoki poziom utrzymany, też jest odpowiednio miękki podłokietnik. Podobają mi się wstawki. Tutaj materiałowe, tutaj wszędzie mamy wysoką jakość. Na tunelu środkowym jest rozczarowanie, ponieważ za dużo jest fortepianowej czerni w połączeniu z tym, co już mówiłem, panelem klimatyzacji kiepsko się prezentującym. Pogarsza to trochę ocenę, ale poza tym jest naprawdę ok. Chociażby w obszarze spasowania nie mogę się przyczepić, więc no właśnie, trochę tej fortepianowej czerni bym tu ujął, ale poza tym jakość wykonania jest naprawdę dobra.
Frontowa szyba w Tussonie nie jest mocno pochylona, a podszybie niezbyt długie. Maska jest dobrze widoczna z perspektywy kierowcy. Wynika to z tego, że po pierwsze nie opada ona jakoś wyraźnie, a po drugie w testowanym modelu siedzi się wysoko, nawet przy najniższym położeniu fotela. Widoczność na boki jest dobra. Z tyłu poprzekątnej mamy masywny słupek, obecność dodatkowej szybki niewiele pomaga. Tylna szyba jest umiarkowanie wysoko poprowadzona, kończy się mniej więcej wraz z nadwoziem. Kamera cofania w testowanym Hyundaiu oferuje przeciętną jakość, nie ma tutaj zbyt wysokiej rozdzielczości, ale jest taka, że nie ma wstydu i można dobrze dostrzec wszystko, co znajduje się z tyłu samochodu. Mamy też dwa widoki, taki bardziej jak dojeżdża się do ściany, albo bardziej standardowy. On ma rozsądnie kontrolowane pole widzenia, nie rozciąga obiektów, które znajdują się po bokach kadru. Zachowanie Tucsona w mieście jest neutralne. Z jednej strony występuje w nim układ kierowniczy, który nawet nie stara się udawać, że mamy do czynienia z mniejszym samochodem i nie ma co tutaj liczyć na ich lekkość prowadzenia. Z drugiej jednak strony testowany Hyundai ma standardowy dla nadwozia mającego 451 cm długości i 185 cm szerokości promień skrętu, a kierownica nie stawia w nim też jakiegoś oporu, przez który ktokolwiek by się zmęczył, więc jest ok. Wciąż nie uważam, aby auto tego typu było optymalne do miasta, ale jeśli już ktoś zdecyduje się takim Tucsonem spędzać więcej czasu w takich warunkach, aby chociażby wykorzystać zalety hybrydy, to bez większych problemów da się to zrobić. Dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu Tucsona nie jest wyraziste, mamy podświetlone kieszenie w drzwiach, tego nawet nie widać w kamerze, oraz tunel środkowy już lepiej dostrzegalny. Jakiś efekt jednak te źródła światła dają, można sobie dodatkowo sterować kolorem, czy to wybierając z przygotowanych, czy też samemu wybierając z koła kolorów. Instrumenty pokładowe są już niezmiennie błękitne i jest to standardowy kolor dla Hyundaiów, jaśniejszy niż w starszych modelach, gdzie na tym cierpiała czytelność. Teraz pod tym kątem nie ma problemów, a taka barwa moim zdaniem jest ok, z tego względu, że nie jest tak sztampowa jak na przykład biel i chociaż nie ma tu jakichś bardzo efektownych elementów, to nastrój jest przyjemny. Przednie światła w Tucsonie mają bardzo oryginalny wzór, w przypadku którego zetknąłem się ze skojarzeniami, że LEDowe segmenty swoim ułożeniem imitują anielskie skrzydła. W kierunkowskazach w bocznych lusterkach też są diody. Tak samo jak wszędzie z tyłu, mamy w tej części nadwozia również fajne detale po bokach i listwę łączącą lampy oraz moim zdaniem niepotrzebnie nisko umiejscowione kierunkowskazy. Ogólnie testowany model wygląda po zmroku naprawdę wyraziście. Ocena całości zależy od tego, jak komuś przypadnie do gustu specyficzny przód. Dla mnie jest on w porządku. Do Tucsona nie można zamówić żadnych zaawansowanych adaptacyjnych świateł, co coraz bardziej może rozczarowywać, biorąc pod uwagę cenę samochodu. Nie dostaje się nawet soczewkowych LEDów, tylko takie umieszczone w odbłyśnikach, przez co ich precyzja pozioma świecenia wypada mocno przeciętnie. Dostaje się tutaj za to naprawdę dobrą moc świecenia oraz bardzo intensywne doświetlanie niskich poboczy przy odpalonych drogowych albo gdy się skręca. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to na nogi mam taki bezpieczny zapas wolnej przestrzeni. Podobny margines mam nad głową, nawet gdy się konkretniej wyprostuję, więc jest ok. Tunel środkowy jest w umiarkowanym stopniu wystający. Tylna kanapa wyposażona została w rozkładany podłokietnik oraz możliwość regulacji kąta pochylenia oparcia, która jest wyraźna. Aby zamknąć tylne drzwi i zrobić to skutecznie, trzeba niestety użyć więcej siły niż gdy robi się to z przodu. Bagażnik Tucsona ma 616 litrów pojemności. Dostajemy tutaj umiarkowanie wysoki próg załadunkowy, dużych rozmiarów otwór, a także regularne kształty. Stwierdzenie o kształtach tyczy się podłogi w wyższym położeniu, ponieważ gdy jest ona w niższym, to trochę się na końcu unosi. Pod podłogą w testowanym egzemplarzu mamy przegródki, chociaż dojazdowe koło zapasowe też by się tutaj zmieściło. Po bokach za to z prawej strony jest dźwignia do składania oparć, z dolnego to zaraz pokażę, a z lewej jest mikroskopijny schowek oraz złącze 12V. Składanie wygląda tak. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1795 litrów. Przy półce bagażnika w wyższym położeniu dostaje się płaską podłogę.
Podsumowując, hybrydowy Tucson z napędem na jedną oś to propozycja warta rozważenia, ponieważ nie jest on jeszcze aż tak odjechany cenowo jak warianty 4x4, a jednak oferuje trochę lepsze osiągi niż słabsze silniki i też pozwala jeździć oszczędniej i przyjemniej w mieście. Abstrahując już od układu napędowego, testowany Hyundai to wciąż udany SUV, bo mamy w nim dobre właściwości jezdne dla fanów wygody oraz łatwą obsługę, zatem trudno jest się w jego przypadku do czegokolwiek przyczepić. I to wszystko, co przygotowałem o Tucsonie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carlist Polska i ich ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się wkrótce. Na razie!